hai cho nó làm sâu anh blog quá tini khelai ang thui basawi tabok morning walk tabok lama hinggai kisah para mani kenai tongdi tabok ang para yang bahai ke tonglai nai tonglai di jalai bolong hai ke nuk jawi sini para kutuk nasi oke mari nih lấy đào sinh cái thằng này tabok ke palai này ha salingo panai ha tabok nanti hingga ya udah deh kasar saja haduk yang tiga bulan sang yakung langke udah purot thang lain mana lama sampai ke shortcut na tonggo dekni sobu yang ke bulan ageni rasta ageni bu tabung ni bu soling na te yang te lai jaga hing jaga sekelayu kan hamla lama to use khai jaga homa hai la to kuar bo tui kaisa se laku harap kerai yang palajak tong pana yang to hathai marok si repairing rok khaijak ya yang para ka rok tong yang nok rok tong bai ba nok nai thong tong hoi ka sang ni jora ba le ta boket thang lai nai yang dogan no thang phai kran na dogan de dwkkha lộc phải xa ham lệ này cái này ta một cái thang tròn khá yang phải xin đồ ăn đi gì đồ ăn tròn không xa yang cái hạt thay tròn ha yang gần nóc tròn bay vậy này cái bà orang ni bác say yang này khai là hàng khe tổ là nóc rồi nô hồ ta bằng khăn nô lia có đồ ăn chút là nó ble lama cái sang sita ta boket thang này yang tui khe nok đi cả sai thang sinai panon lama rok tomarok mai thang này dogan to kholo lia te alkar rok tomarok tong nai wi thang sinai ta ta bakalai phaite ora phai so pai ka ora mai phal tong le ora phal tong le nai di pungbok bokrok anai khana phai bai ma ora jaga wa le dara phal sini parani na ora amoke sok pai ka yang
Rayo Bazar Tola aro Goria Academy aro Nursery School Gadaro aro jotono laikheno amtui nuk thangbai nai sabrang de phal sabrang le ngo ma ko ta le ma bo kabang ma le dada no phal ke tabok ke na ang benala ha mathang pisnai ta tabok ke ang da samjani nawo sok phaijak bune aro berai dongra sarsa रब से भी ज्यादा Oni ijak khainai gara ting ting depung. Hey, kamu si original. Ek number i dengkelai ting ting ma pengnai. Oke friends, ani kisi saud nokmani teni bagai asagna tei ani lama kelai lama tei. Nei o video ta ang jetak kaha kuar phunukmani homani haising tongo tei bundara omai ke nusung tonglai tongo tabo kelai nok sok phaikha okay friends teni video asuk nang sinai toma no sung nailai phinai next ni video nailai phisnai ke jotona hambai